Apex News, India, Northeast. Blay Fibro, kini kedai Apex News India, ki khabar ban puliye di tiba kodor marbo. Tingni phai shwa shikimat tiba kongsan. Kakai por kabapin slam kalapin pau ba arngut ki briu ki ba lakenno kilayap hakajing bathai bom hakawe ka jakati mau hakashnong tangsko minsngat e giant hills haka arpulai terek unok pra kitulong kubor kilayathu ba uwe ubala suba ba ude unong Bangladesh ubala khlad no hakate ga jaka kat ba u asyuk tamang lai kusaus nam karata ulamen saujur bat lamen saujur bha nakajing shathang bat ula khlat no hakashi tarek ukalalingkot hashilong civil hospital ka president jong ka seng kenthe Agnes Khasi kalaong bakalapin si shada ladi yakikot kisla jong ki hospital hadin balakan taj daki bor sarka video 8 marat bat kiba ai ba mi hikso kilapen long yakajing yakhi hakhandai lat shilong persya yakajing batha jong ka supreme court kabab kababatha ban pen kendriat no yakikso balaja rangan kila dawa ban ai dawai bat pendu khun kat kum ki kendon jong ka abc rule ar hajar apulai da kabakdo yaki model ki bala job na goa mumbai bat siken गवर्नमेंट की और वाइसा वर्सा वो हमारी मदद कर सके कुत्तों को पकड़ के उस जगह ले जाया करे और उनका स्टेरिलाइजेशन किया जा सके उनका पोस्ट ऑप वहां पे हो और उनको सेफली उसी जगह रिलीज कर दिया जाए जहां से उनको उठाया गया था जिससे मैन और एनिमल कॉन्फ्लिक्ट घटेगा तो यही एक सोल्यूशन है और हम चाहते हैं क्योंकि हमें पता है कि हम ये करवा सकते हैं हम ये करवाते आए हैं अगर हमें हेल्प मिलेगी हम सबको तो हमारी ताकत ही बढ़ेगी हम और कुत्तों की मदद कर सकते हैं और इन टर्न हम और लोगों की मदद कर सकते हैं उससे रेगुलर फीडर्स है जो है इंडिविजुअल फीडिंग काइंड ऑफ थिंग सो वी कैन हैव अ मीट एंड कांटेक्ट देम देन सी आई फील रेगुलर फीडर्स उतने नहीं हैं जरूर है पर हर सिटी का यही हाल है लोग तो हैं लेकिन कम है तो इसमें कहाँ पे हम क्या कर सकते हैं और हम कहाँ आ सकते हैं कि हमें गवर्नमेंट एक प्लेटफॉर्म दे कि हम अवेयरनेस फैला सकें बहुत लोगों को पता नहीं कि करा क्या जा सकता है तो अगर हमें एक प्लेटफॉर्म मिलेगा जिसमें हम अवेयरनेस फैला दें कि कुत्तों को फीड करने से वो आपको काटेंगे नहीं एक कुत्ते को कैसे अप्रोच किया जा सकता है एक कुत्ते को स्टेरिलाइज वैक्सीनेशन का फायदा क्या है अगर हम ये गवर्नमेंट की हेल्प से अवेयरनेस फैला सके तो इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन आई एम श्योर बहुत जल्दी हमें मिल जाएगा एंड एक ह्यूमन तरीके से हम उनकी पॉपुलेशन घटा देंगे और रेबीज के केसेस भी घटा देंगे यूनाइटेड स्टेट हा प्लेस de la Republic ha Paris da ka ba persha halor ka jingkno ba kisipai America kitila wan tuklar ha Venezuela bat la ra bor ya uwe ukli jong ka jila Menteri Katanat-an jong ka Venezuela, Diosdado Cabello, paladon mengkat bat kipulit kisipai ha Caracas. Ula berngam ya ka ei ka ba ula khot, ka jing thambor ka bathok bat ka ba shirkhai, bat ban kentu e kinong shongshnong ban long ki ba jamnut. Well, it is a break point in my point of view. This U.S. military aggression towards Venezuela, in my opinion, is a criminal act, is a terrorist act, because it violates all the principles contained in the United Nations chapter in the international law. It's a unilateral action against a sovereign country. They kidnapped the President Nicolás Maduro Moros and his wife,
is a legitimate president of a country according to the Constitution of the Bolivarian Republic of Venezuela. It is totally unfair. You know, we cannot accept that the country consider like a war policy to act this way, to make these actions, because it's not only Venezuela, it's a signal to all the world, not only even to Latin American countries. I think Latin American countries is in the first line. Dur bat ki video baningkong jong unong yalam ka Venezuela Nicolas Maduro kilapau hadien balaya thu bala syakem. Hakawai kadur laya ya Maduro ba ula ai jing keno arsien ki kubor kilaya thu balapen kendria ya syaka jaka set patok jong ka sorba ha brulin. Pakistan, Sri Lanka, but Bangladesh, ka Nepal kalapin skambiang ya ka One China policy, da ka baong baka Taiwan kaday kabenta jong ka China. Kinong pit binya kilaong baka waypat kari ba marjan jong ka Asia, basyate kila jiet ya kalan jong ka Beijing, hapdeng ka Jingkyo hakaliang kayo kakot. All right, we have some breaking news coming in for you at this point of time. Now, after Pakistan, Sri Lanka, Bangladesh, Nepal has now backed One China policy. Nepal has issued a statement reaffirming One China stance. Another South Asian nation, that's Nepal, has now endorsed the One China policy. And with that, Nepal joins Pakistan, Sri Lanka, Bangladesh on One China policy. Remember, One China policy treats Taiwan as a part of China. And the latest coming in is that after Sri Lanka, Bangladesh, Nepal has now advocated and endorsed for the One China policy. Hakandwa Madhya Pradesh ya uwe khna la shara bor hakashipau tarek unok pra hadin wala pengop ya u kijung toket balapen pau ba udan ka jingya dei bat uwe utan trek ubakam ba ula bandawa pita da ka jingle nyam kipulet kilakhat ya kani ka jing pelat em kum ka jing trei badai banyo ka jingye ro बस रोंग लास्ट टाइम पे यार कैसा मिला है अपना बच्चा अपने गोद में अरे हमें उतनी खुशी है आके जरा दे दो ये मैडम को दे दो थोड़ा मैडम को दे दो मैडम से मिल लो एक बार मैडम से मिल लेंगे अच्छा ठीक है मिल गया ना आगे आपका बच्चा बाप रे मतलब बता नहीं सकता हम लोगों को इतनी खुशी है ना इस बच्चे की अगर Kajingkio jong kajing yakan ad ha pedeng ka Saudi bat ka UAE kalaya thu ba ka UAE kadang don ha kajing yakren ka ba kham chakmat bat ka India banyo ya ka Akash Air Defense System kani ka system kalapin shisha ya ka jingla ban yale persha jong ka ha ka Operation Sindur ha ka ba lakhanglat ya ki babun ki namding bat ki drone jong ka Pakistan. Hakajing pun benar ka bakongsan nakaliang ka security alert kipulet ka patan kot kila kem ya uwe ukna shinrang badang khatsan snam karata namar ba ula sya kano ba uday unong sentiat ni unong petzer nakabenta ka SIS kari Pakistan hakini kisnam baladep layat hu bayakani kajing tep bakongsan jong kari India layalam bad lapanyat shashiliang put ਅੱਜ ਇੱਕ ਜਿਹੜੀ ਮਹੱਤਵਪੂਰਨ ਜਾਣਕਾਰੀ ਆ ਉਹਦੇ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨ ਲਈ ਪ੍ਰੈਸ ਵਾਰਤਾ ਰੱਖੀ ਸੀ। ਪਠਾਨਕੋਟ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਇੱਕ ਗੁਪਤ ਸੂਚਨਾ ਮਿਲੀ ਸੀ। ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਜਿਸ ਸ਼ਖਸ ਦਾ ਨਾਮ ਕਿਉਂਕਿ ਜੁਵਨਾਈਲ kajingte ya kakwar hydroelectric project hakawa chinap kadang ya chakmat hakarukom kabak hamstet bha ka project kalayo biang hadien balapin sange nebu ya kajingten scam put in avian ya ka Indus water trade hadien ka jingsha thambor jong kipat ba ha pa halgram
Dari tu tubor nila poi siya kabakut tahal bendanya syambiang blay shibun. Apex News, India, Northeast.